Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. A president athu Dr. Dalitso Kabambe, pamalo pano sitinakonze kuti tikhale ndi msonkhano, koma atatipempha group ndi ma village chairman amene ali apa, tinaona kuti ndi chaulemu kuti mungoyima mwapase kumoni ndi mongolandiridwa. Tapemphapo atiye anganga, simulakwisa, tapemphapo atiye anganga kuti andilandire pamalo pano, ndiponso atipase mwayi wokuti nanunso mwapase moni. Zikomo kwambiri, atiye ndilandire. Africa! Mama, Africa! Pereke ulemu kwa mafumu onse amene apezeka malo ano. Perekenso ulemu kwa achipani onse mwachidule amenenso mwapezeka malo ano. Ulemu osirizira upite kwa a president achipani cha UTM, Dr. Dalitso Kabambe. Ndipepese kutino atiye atitumira mawu awa kuti kukupepesani kuti zankuchitika komwe zonse zimaziwika, koma akanatha malo ano choncho kumachitika maliro kukumba kwawo. Mulira lonse latiyenda tikukulandirani malo ano kuti khala nomasuka kwambiri. Ife takulandirani. Kuteka Mulanje nofika chino kukhala chaka chathu cha mwayi. Mosakaya nthawi, staff yonse, bwana, takulandirani pano panyanyama kuyimirira dera lonse lomwe kuli mwana wanu anazombe. Choncho ife tonse ndionyadira kufika kwanu tsiku la lero. Kwathu kuno mavuto ndi ambirimbiri, mwina mukhoza makuonera nkhombezi, enawo sitinganene, koma mpamenganena kuti mwina nkuteka kuti kubwera kwanu chipani cha UTM kubwera kuno dera la kuno, Mulungu chilipo china chake chimene wakukankhirani kuti akafikeni. Choncho pempho ndilonena kuti msangokhala chiyambe ndi kutsiriza, komano muzatibweresere msonkhano wathu imwe kuti muzacheze nanu bwino. Mosamulesa nthawi. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Kuziwa kuti mwina nthawi ndiyochepa, ulendo uso akupita kutali, bwanawa ali ndi zambiri zoti achite munsewu, koma ngati kwathu kwa lero tikunena kuti tamasuka, takulandirani, khala nomasuka. Chilichonse chimene mufuna kuwapasa anthu, akuwapasa moni, apaseni. Takunyadira kwambiri kuno kuMulanje North, makamaka dera lino la Mulumba wadi kuno kwatiyenda. Zikomo kwambiri. Manja mwawo afumu, manja mwachitenge, manja mwawo afumu. Zikomo, zikomo, zikomo. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, kuchokera kunsewuku tabwera anthu ambiri. Tabwerapo ndi ma advisor awiri a president, Dr. Matthews Mtumbuka ndi Dr. Patricia Kaliati, komanso tabwera nawo vice president yathu. Zikomo kwambiri. Tabweranso za vice president athu olemekezeka a Richard Makondi ndi akuluakulu ena ambiri ochoka ku chipani. Koma chifukwa cha nthawi ndi kumene akulowera president ndikutali, mundilole pakali pano ndikuyitanireni akweni mayi Dr. Patricia Kaliati kuti atiyankhule. Akamaliza kuyankhula akweni Dr. Patricia Kaliati, atipemphera kwa president athu kuti atiyankhule. Zikomo kwambiri, amayi ndi abambo. 16 September pano nanga nezombe pa 16 September pano nanga makasa waesa UTM pa 16 September pano inu nine pa 16 September pano kamene pano apeza ndimukakuona mwana kuti kuchokera kuchazulu kafika kuno mafunzo yakhala zake chimodzimodzi. Kusiyana gogo wathu kunoko andakasala kumanena kuchazulu, koma zimene anene akuya kuti ifeyo ndi chidalitso chathu mwazina lanu dalitso lababe inabona kuno maternity center unachoka koketa uzamakapela kumulomba lero samachapita kumulomba wamasati kowenda mubuzi wenda muno. Ikalizeni kuti muchikalizeni misewu imeneyi, ngakhale zomene atusaika yake ikuta muzalikonzeranso kuti ndikusemeso mababu amene apeka amene Ward. Kusiya uko kuli Mulombalongo Ward. Alephera kule kuti abale kuno chifamwe bwera kuno tiyembekezera siku lina muzango wakumanisa onsewa mwalo amodzi. Yakunyadira, zikomo kwambiri, ndiye zikomo kwambiri. Chifukwa chani anyamata amene ofuna imire kuno wana naona ntchito zanu zimene munapanga zansewu akuti ife timsapotera ife Kabambe akasala pa mpando atimangira bridge ya ya ng'ombe zili apa. Kabambe akasala pa mpando atimangira bridge yopita kuzobawu. Kabambe akasala pa mpando atimangiranso nsewu opita kumulomba. Kabambe akasala pa mpando atipasa madzi kuno kumulomba, tizimwa madzi kuno, komanso misewu ya mkati mwa Mulanje North kwendanga kuno ikhalanso misewu yabwino. Zimene kufuna Mulanje North ndizitukuko. Lerolo anthu a Mulanje North akumwa madzi muzithawi ni ng'ombe ndi mbuzi sinakwanisa zaka 60 zozilamulirato. Tikuyembekezera kuti mukatigawira madzi kuno, mukatipasa misewu, mabridge, mapira aziona modusa nawo. So nthawi yamene mukubwera bwana kuno anthu azikolola kuno, azikhala ndi mapira kuno, azikhala ndi amapanga nkhuku zawo kuno, azikhala ndi nkhaka zawo zikagulisa kutawoni. Zonsezi zikulephereka chifukwa chakuti kuti Mulungu usogolero umene ali nawo saukondwera nawo. Ndi atibweretsera misomo, atibweretsera mng'amba wazuwa, atibweretsera njala ili chonchi. Ife bwana, Mulungu wavomereza dzina lanu chifukwa kuchokera kumuna, kuchokera ku Blantyre bayasini alina nkhani zayi, kwa Tomasi alina nkhani zayi. Amene amanena ni mafumu okhaokha, ife tinanene kalikonse kulawa kunena achipani ndi pano timawasira anthu amene kuti azinena ndipo amanena kuti iwo afuna zinthu zisine. Mafumu nakwendanga mwanena chimodzimodzi. Tidikira inu bwana, mafumu athu muli apa kuti mutipembedzera atsogoleri onse mamizimu kuti atsogoleri timavota tsiku limodzi, timasauka zaka 5. Timavota tsiku limodzi, timasauka zaka zingati? Tikapangaso chibwana apa kenako sima tizikonyamula pasanapa, sima tizikonyamula pa malaya, sima tizikonyamula pa nsalu, koma kuti kasike mumpika ndi mupoto sizapezekaso ngati sizapotera president yathu. Ndima amene wa bwana, tinyadireni kwambiri, takulandirani kumulanje kuno. Tililanise surprise which are going to give you ahead of this meeting, okuti Mulungu akusogolereni ndipo zofuna za Mulungu ambuye mumve kuya kwana anu malayi mwemene kutikira. Lero munalenga zakudya china chilichonse munyakusiya kuti anthu atidya. Lero chakudya chaonongeka, chaonongeka, mvulazo sikuwera, tikuziwa kuti mnakwiya Mulungu, koma ifeyo kukwiya kwani siku lero kuno kwatanga mumve mumasule mtima wanu pamene kutokera president muzatipase mvula yomeresa zipaso. Ndatoka kukolera nkhanga matupi matenda sakukhalisa. Pamene kukutumiyani mwana mtandelani kuti mukandalitse ndipo ufumu wanu, ukulu wanu ukaoneke pa 6 September. Zikomo, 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 zikomo. UTM. UTM. Tsogolo lathu. Tsogolo lathu. Tsogolo lathu. Choyamba ndipereke ulemu kwa inu agogo anga, agogo anga andanga pamodzi ndi mafumu onse, makolo anga muli pano, makolo anga, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa vice president athu a chigawo chino chakumwera. Ndipereke ulemu kwa ma advisors a office ya president wa UTM, olemekezeka Dr. Mtumbuka komanso olemekezeka Dr. Kaliati. Ndipereke ulemu kwa mamembers onse a Central Committee, mamembers onse a NEC amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa regional governor pamodzi ndi komiti yanu yonse, adirector amayi, adirector anyamata, komanso a district governor ndi komiti yanu, a constituency governor ndi komiti yanu. Ndipereke ulemu kwa inu olemekezeka anazombe ndi azinzanu onse, mashadow amene mukhala MP akuno komanso mukhale ma councillors akuno. Ndipereke ulemu kwa anyamata anga moralo muli apa. Ndipereke ulemu kwa amayi anga moralo muli apa. Ndipereke ulemu kwa anyamata, amayi ndi azibambo tonse amene tili pano pa ground. Paterera twete ndikati pa ground mundiyankhe kuti paterera, tamvana? Ndikadzale naso kachiwiri pa ground munene kuti pachema, tamvana? Ndifuna mufule kwambiri. Koyamba paterera, kachiwiri pachema, tagwirizana eti? Ambiri aino ndi achinyamata, ndi language yawo imeneyi, mukumva bwino eti? Pa ground, pa ground. Ndifuna mbwerezenso mufule kwambiri. Paterera koyamba, kachiwiri pachema. Pa ground, pa ground, pa ground. Paterera, pa ground, pachema. Njala yavuta pa Malawi. Ine ndimachokera pa Makwasa kucholo. Mayi anga amandiuza, magogo anga muli apa, njala ya chaka chino yaposa 1949. Ine kunalibe mayi anga ndamene mwandiuza zimenezi. Magogo anga amene adalipo nthawi imene mukhoza kuvomerezana ndi mayi anga. Njala kuno kumwanje yatisautsa kwambiri, yativuta njala. Pa ground patani? Pa ground patani? Ntchito achinyamata kulibe ntchito. Ambiri akuchokera kuno anachotsedwa ntchito, enanso ali masetifiketi, ntchito sakuzipeza iyayi. Mabizinesi akotera, mabizinesi sizikuyenda. Anthu akumagula zinthu zodula kwambiri, akagulitsa akugulitsa zochepa, ndalama sizikupezeka, ndalama zasowa. Pa ground patani? Pa ground patani? Zinthu zakwera mtengo, ndizona? Ndikachula mtengo, ndikachula chinthu muziti chakwera toti. Ndikachula chinthu muziti chakwera toti. Muopa, muchita mantha, mufuula, mufuula mokweza. Ndiyambe. Chimanga, chakudya, chovala chakwera, chilichonse chakwera. Ndani? Panyumba, panyumba munthu ntchito inamkanika mantani. Pamunda, pamunda munthu akakanika kulima timantani. Pa bizinesi, pa bizinesi munthu ntchito inamkanika timantani. Achakwera atani? Achakwera atani? Atani? Ndiye ubwino wa democracy, Amalawi pa zaka 5 zilizonse timapatsidwa mwayi owunika adindo. Agwira ntchito bwino, timakavoteranso. Ngati samagwira ntchito, timakatani? Pa ballot. Ndiye Achakwera ndi atani? Achakwera tachotsa pa ballot. Tikamachotsa Achakwera pa ballot, tikavotere ife a UTM. Mukavotere makhansala mwaona UTM apa, mukavotera Nazombe a MP kuno, mukavoterenso Kabambe ngati president wa dziko la Malawi. Kuno kumwanje ndikufuna ndikupatseni zinthu 5 zimene ife a UTM tidzapange tikalowa mboma. Choyamba, tidzakonzanso chuma cha dziko la Malawi chikhale mchimake. Malawi idzabwerenso mphamvu zake. Mitengo ya zinthu idzatsike monga ngati kale. Fetereza adzatsike, chimanga chidzatsike, sopo adzatsike, shuga adzatsike, zonse zidzatsike muno Malawi. Mitengo ya zinthu ikatsika, ndiye kuti chuma cha dziko la Malawi chiyamba kuyendanso bwino. Ife tinazichita nthawi iyi, nthawi ya malemu a Bingu ndili budget director, tinazipanga kale zimenezi. Mu nthawi ya Peter ndili governor Reserve Bank, ndinazipanganso zimenezi. Mitengo ya zinthu imatsika, ngati mafuta, mukumbukire, mitengo ya zinthu imatsika. Chotero tikalowa m'boma pa 16 September, ntchito yoyamba ife a UTM kukonzanso chuma cha dziko lino kuti mitengo ya zinthu yonse itsike mdziko la Malawi. Mitengo ya zinthu ikatsika, Amalawi tizikagula pa mitengo yomverera, komanso a bizinesi azikaoda zinthu pa mitengo yomverera, azidzagulitsanso pa mitengo yomverera. Iwonso mabizinesi awo ayambanso kuyenda bwino. Kwa bizinesi anzanga, tidzaonetsetsanso kuti mitengo ya zinthu ikamatsika, ngongole chiyosongola zake nazonso zatsike. Komanso zatsegula development bank kumene anthu angamakabwereke ngongole pa mitengo yomverera, chiongola zake. Chachiwiri, ife a UTM tidzaonetsetsa kuti takonzanso nkhani ntchito za ulimi muno Malawi. Tidzayika ndalama yokwana 500 biliyoni kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi, cholinga chonena kuti fetereza mtengo wake udzatsike kwambiri. Komanso tidzayambirenso program tinkapanga nthawi ya malemu a Bingu ya fetereza subsidy imene ija, tidzayiyambirenso. Ambiri azidzalandira fetereza monga tinkalandira mu nthawi ya malemu a Bingu, ine ndili budget director mu nthawi imeneyo. Komanso ndi ndalama imeneyi tidzaonetsetse fetereza wa mmakalabu aja angathe kupeza fetereza pa ngongole mmakalabu. Makalabu aja tidzayambirenso tinkapanga nthawi ya Kamuzu. Makalabu akhalepo, cholinga onse angathe kubwereka fetereza pa ngongole azikatha kubwereka fetereza pa ngongole. Nde mbali nayi fetereza mtengo watsika, mbali nayi fetereza wa subsidy anakulandira, mbali nayi fetereza pa ngongole anthu akumalandira, makatenga pa ngongole, akagulitsa zinthu zawo kabweza ngongole. Tikapanga zinthu zitatu zimenezi, fetereza azidzapezeka kwa Mmalawi aliyense, mulimi aliyense amene akufunika fetereza. Tidzapanga izi chifukwa nthaka ya ku Malawi inaguka, nthaka ya kuno kumulanje inaguka. Pokhapokha titathira fetereza, ndiye kuti tiyamba kukonza nkhani yakudya katatu. Komanso ndi 500 biliyoni kwacha imeneyi, ndalama ina tidzamangire madamu kumene kuli mitsinje. Tidzayigwire mitsinje ija, tidzapange madamu. Madera ena olowa otsika tidzakumbe bwinobwino kupanga madamu. Tidzagwira madzi nthawi ya mvula. Mvula ikagwa, ikwere m'madamu muja. Mvula ikapita, tizitsirira ndi cholinga tizilima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikamalima kawiri kapena katatu pa chaka, ndiye kuti ifeyo tidzapeza kuti tikukhala ndi chakudya chokwanira. Tikudya kawiri, tikudya katatu tsiku lililonse pa khomo lathu ife monga Amalawi. Imulichitira umboni makoko kunena kuti kotimalima tii, koma madera ambiri kumene tikulima tii amamuthirira tii uja. Anapangapanga timadamu timene amatenga madzi nkumathirira. Tikulakalaka kuti ndi ndalama imeneyi madamu amene aja asangokhala kwa alimi a tii okha iyayi. Tipange madamu madera onsewa, midzi yonseyi kukhale madamu ngati amene aja. Mvula ikagwa, tizigwira madzi aja, tizitsirira, tizilima kawiri kapena katatu chaka ndi chaka. Ndiye tikakonza nkhani ya fetereza, tikakonza nkhani ya ulimi wa mthirira, tikapanganso ma mega farms kumene kuli minda ikuluikulu. Adasiya a Pioneer komanso minda ina mwina imene ya Press Agriculture simagwira ntchito. Malo amene pali minda yosagwirira ntchito, tiyipange kukhala minda imeneyo kukhala ma mega farms akuluakulu aja akuti kumene kuchanso tizilima. Tikalima kumene kuja, tiyenjezere, tizikhala chakudya chokwanira chakuti ife tingathe kumadya katatu. Ipekelele, ipekelele. Ndiye ndalama imeneyi, 500 billion kwacha yokonzeranso ntchito ya ulimi, tidzapangenso mafakitale kuti chilichonse tikulima ife, tikachilima chizipita ku fakitale, monga mmene amapangira alimi athu kuno a tii. Akalima tii amapita ku fakitale, monga tinkachitiranso kale. Tikalima zipatso, zinanazi, tinali ndi ma canning factories kale omapanga ma juices. Tionetsetse ndalama imeneyi ma canning factories aja abwereranso. Komanso pamene talima thonje, tionetsetse kuti thonje lija likupita ku mafakitale, tipange ulusi, tiume nsalu, tipangenso zovala. Zovala monga tavala inezi tizipanga m'Malawi muno. Komanso kumene talima mpendadzuwa, kakalima mtedza, tikhale ndi mafakitale opanga mafuta kuti zimene ziyatikalima zizipita ku mafakitale kunja. Komanso kandi chimanga, mapira, tikhale mafakitale ake odzikonza zimene zija. Kaya tili ndi ng'ombe ndi nkhuku zamkaka, ng'ombe zamkaka, tikhale ndi mafakitale oti ng'ombe zamkakazo tikapanga mkaka upite ku mafakitale, tikapange mkaka wa ufa, tikapange mkaka wa cheese ndi zina zotero. Tikamena ng'ombe zija, zikapitenso ku mafakitale, nyama yake tipange masoseji ndi zina zotero. Ndiye tikhale ndi mafakitale osiyanasiyana. Ifeyo a UTM titayika ndalama zokwana 500 billion kwa chaka ndi chaka kupanga mafakitale osiyanasiyana dziko lonse la Malawi, cholinga cha anyamata inu mukathe kupeza ntchito kumeneko. Ndiye ndikulonjezeni achinyamata kuti ife a UTM tikangolowa mboma pa 16 September pano, tidzamanga mafakitale konseku akuti iniyo mudzakhale ndi ntchito, mudzakhale mukulimbana kwagwira ntchito madera osiyanasiyana amene mafakitalewa apangire. Moni inu muli ndinu ngoni athu, muli ndi umoni chifukwa mafakitales ati aliko kuno. Chotilaka ndi chani kupanga mafakitales athonje? Chotilaka ndi chani kupanga mafakitales amafuta? Chotikatika ife ndi chani kupanga mafakitales okonzera nyama ndi zinthu zake? Mafakitaleziwo tikhoza kupanga mosavuta, zonse ndi kumayenda bwino. Chachitatu, ife a UTM tikalowa mboma tidzayika ndalama zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Anyamata ali apa ndi makolo anga, mukudziwa kuti kuno kuMulanje tili ndi mgodi wa bauxite apa, komano sitinautsegule kwa zaka zonse, timangokuyimba nyimbo basi. Bauxite Alusalim ali kuMulanje, bauxite ali kuMulanje. Ifeyo a UTM tiyika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Tifuna bauxite ali apa titsegulepo mgodi pamene pachapo. Komanso kuseri kwa Mulanje Mountain, kuseri kwa Mulanje Mountain, mbisa pa dziko lonse lapansi, anthu azitigula kuchokera kunoko kuPhalombe ndi kuMulanje. Migodi imene tikayitsegula, migodi imene tikayitsegula ipanga kuti anyamata athu mamuna azipita ku Joni kukagwira ntchito, kupita ku Zambia komapera kukagwira ntchito. Anyamata athu adzagwira ntchito migodi yathu yakuno kuMulanje ndi kuno kuPhalombe konkuno. Achinyamatawa apita akagwire ntchito mdziko. Zimene zithandiza kuti nchona kuti ife a UTM tidzayika 500 billion kwacha mu ntchito zokopa alendo. Mulungu anatipatsa Mulanje Mountain. Mulanje Mountain ndi phiri lachitatu lalikulu kwambiri mu Africa monsemo. Limene lija timayenera tipange nzeru zichamati ma cable cars. Galimoto ngati ino basi ino mamoti ziyenda pansewu, muyike chingwe kuchoka nacho pansi chikafike pasapita pamene pamene Mulanje pacha. Ndiye galimotoyi muziyikoka pachingwe pacha, zipita mwamba komanso kuyitsitsa. Ndi nkhani yosavuta. Anazombe mungathe kupanga. yayi. Makamaka ma cable cars amakhala ang'ono, kandalama kake sikambiri yayi, chingwe sichodula iyayi. Tikoza kupanga ma cable cars mapita ku Mulanje Mountain, mwamuna aziputika kukwera phiri lichapita pasapitwa. Kampangokhala kalimoto kameneko komangopanga ndi pule, anthu azipita ndikutsika bwinobwino mosavuta, zizibweretsera ndalama zambirimbiri. Chotero 500 billion tisaike ku ntchito zokopa alendo. Tifuna tisakupange kumwanje kuno, popeza muli ndi phiri la namba 3 mu Africa monse muno. Tidzakonze malo aja, mahotelo abwino, tidzakonze ma cable cars ndi zosiyanasiyana pa phiri la Mulanje. Anthu azichoka ku dziko lonse lapansi ndi ku Africa, azibwera kuno kudzaona ntchito zodabwitsa zakuno kumwanje. Anthu akumwanje ndi odala kwambiri. Chotsiriza, ife a UTM tisayika ndalama yokwana 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo. Chotero Mulanje District kapena konsolo ya Mulanje tizidzayipatsa 100 billion kwacha chaka ndi chaka. Panamalandira 300 million kwacha, 500 million kwacha, ndi chifukwa chake amakanika kupanga china chilichonse chooneka cholozeka. Koma tikawapatsa 100 billion kwacha chaka ndi chaka, ma bridge yonse achanena akweni, misewu yonse ichanena akweni, akonsolo azitha kukonza zonse zija. Kumene kulibe madzi, apititsako mapaipi amadzi kuti nyumba za anthu kumeneko kukhale madzi aukhondo. Kumene kulibe magetsi, apititsa malaini amagetsi afike zinyumba za anthu, anthu akhale ndi magetsi. Athandizanso kuti pachipatala, pa sukulu ngati pano, zonse zofunikira pa sukulu ndalama zake zikhalepo. Komanso pachipatala ndi ma health center ena onse, athandizire zofunikira muzipatalamo zikhalemo. Misika yathu, aonetsetse misika yathu ndiyomangidwa bwino komanso yabwino. Komanso ogwira ntchito mboma aonetsetse akulandira ma salary abwino, ndiwo moyo wawo ndoyang'anidwa bwino. Chotero ife a UTM tifuna tilowe mboma kuti tidzakutumikireni bwino. Tikawapatsa akonsolo ndalama ngati zimenezi, adzakutumikirani bwino, mudzakhala ndi umoyo wabwino. Chotero pa 16 September mukavotera ndani? Mukavotera ndani? Mukavotere Kabambe ngati president, mukavotera Nasombe ngati MP, mukavotere makansala akonetsera naja, mukavotere a UTM. Tikavotere UTM ndi cholinga chona kuti UTM ikalowa mboma idzasinthe umoyo wa Amalawi. Kwa zaka 60 takhalire pa ufulu odzilamulira, koma njala sinathe iyayi. Mukavotere UTM, idzakonzenso ndondomeko za ulimi, cholinga tizadya katatu. Mukavotere UTM, idzakonze ndondomeko za business kuti business zizayenda bwino. Mukavotera UTM, idzakonzenso ntchito za mafakitare, ntchito za ulimi, ntchito za migodi, ntchito zokopa alendo, kuti anyamata ndi amayi ndi asungwana onsewo ali apa adzapeze ntchito aliyense. Ana amene akukulawa akamakula adzapeze ntchito. Chaka chino tiyambe zomanga Malawi, zokonza dziko lathu likhale labwino. Zoponderana nkhani ya ndale yongotirawa ndi madziwa zimenezo iya. Ulendo uno tivotere anthu amene atithandize dziko lathu lipite patsogolo, dziko lathu likonzeke pa chuma, dziko lathu likonze miyoyo yathu. Amalawi takhala tikunyozeka kuti ife dziko lathu ndilosaukitsitsa pa dziko lonse lapansi, limodzi la mayiko osaukitsitsa. Ulendo uno tithane nazo zimenezo. Tivotere chitukuko, tivotere kukonzanso dziko lathu, tivotere kuti dziko la Malawi likhalenso labwino ndi umoyo wathu ukhale wabwino. Mukavotera UTM, ndipo UTM idzathandiza kuti dzikoli likhalenso labwino. Zikomo kwambiri magogo anga, zikomo kwambiri amayi ndi abambo, zikomo kwambiri anyamata anga. Zikomo, zikomo, zikomo kwambiri. Mulungu akudalitseni. Zikomo, akudalitseni. Zikomo kwambiri, zikomo, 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 zikomo. Zikomo kwambiri anyamata, zikomo kwambiri anyamata, zikomo, zikomo. Amayi baba, anyamata, tasungwana, ndikufuna kuti tipesere pang'ono. Zisankho za chaka chino Tikayang'ana munthu amene atakonze chuma cha dziko lino. Kwa vuto limene tili nalo ndi la chuma. Mukayang'ana ma presidential candidates onse amene akuonesa chidwi kuti akayime pa udindo umene, ndi Dr. Kabambe okha amene anapanga maphunziro ndi kugwira ntchito zokonza chuma. Chonde ndikupemphera, abale anga, chonde ndikupemphera, tisakavote kuvotera munthu panyongera chisoni, ayi. Kuvota timavota kamodzi, timavutika zaka 5. Tikavotera munthu kwete tikumvera chisoni, tizakati tikuvutika zaka 5. Takalizire amayi apa kuti zaka 5 tizibwera anthu kukoma. Chonde tisakavotere chizolowezi. Ife tinazolowera timavotera olatakautadikirapo kumba tikayivotera iyayi. Ulendo uno tikavotere munthu amene anasinthe dziko la Malawi. Ngati ndilembera magogo anga, pepani mundikhulupirira apana asanzikeni magogo kuti lakolidwa mzikolo akuchinganiso ndi mulaya mkulira. Zikomo kwambiri, zikomo, zikomo.